Escarpinos, el Yacín, Víctor, Pelpeyu. Esta xente nun tien precio. Pa siempre.